orúkọ dẹ̀ lágbára tó pọ̀ physically spiritually orúkọ máa ṣe iyebíye ronú sí kó tó sọmọ lórúkọ. Nínú àṣà ilẹ̀ wa ìpele mẹ́ta ò lórúkọ pín sí alórúkọ àmútọ̀run wa ọmọ méjì tàbí pọ̀ Táyé Kẹ́hìndé ni wọ́n ń jẹ́ Èjìrẹ́wùmí wẹ̀lẹ́dà mi wọ́n ṣaláàkì ṣàdúnígbà aṣọ ẹ̀kẹta wọn ní Ìdòwú ògo Àbíkélé létí ẹ̀kẹrin ọmọ Làlàbá Àlàbá mi Lábalábá èyí tó wà nínú àpò ní ìjẹ ọ̀kẹ́ èyí tó fẹsẹ̀ jáde ní ìgbìyà tó bí dáadáa lónírun tó ta kókó ọmọ tàbí tó gbólùbí kọrùn bó sọkùnrin òjò ló máa jẹ́ bó bá sóbìnrin àìná ní orúkọ. Ọ̀jẹ̀ládé lábílẹ̀ eléégún Ọ̀pẹ́bíyì lábílẹ̀ onífá Ọ̀pádòkun lọ́mọ òòṣà oko ọmọ jagunjagun làkínkùn mi ìran ọmọ ọba ló ń jáde orúkọ. Ẹni tó bá ń jà bí ọdún lé December wálé January làbí èyí tó bá ń jà bí ọ̀nà no controversy ojú ọ̀nà lágbègbè bàbá rí òun sálọmọ àbí sásìkò bàbá ẹ̀dágbére fàyè àkọ́bí ẹni lọ́kùnrin ní Dáwọ́dù Àbídèmí lọ́mọ Àbídọ́kọ̀ wò kó tó tìbí tó lọ́dẹ orúkọ. Orúkọ máa dára púpọ̀. Ó dára, ó lẹ́wà. Orúkọ dẹ̀ tún burú gan. Ronú sí kó tó sọmọ. Orúkọ, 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 orúkọ ẹni. Ọmọ àwòrán ni orúkọ. Mọ́mí and Daddy tó ṣẹ̀ṣẹ̀ bímọ yìí irú orúkọ wo lẹ fẹ́ sọ ọmọ náà ẹ dákun o ẹ ronú wónú torí orúkọ kúnnú ayé ẹran ti jáde sí inú Bíbélì orúkọ ìbànújẹ́ ni wọ́n fún tíbànújẹ́ sì ń gbénú ayé rẹ̀ kó tó dìpọ̀ pàdé Ọlọ́run wa orúkọ máa lágbára tó pọ̀ ronú sí kó tó sọmọ lórúkọ. Orúkọ ẹni. Ọmọ àwòrán
tó bá sọmọ nípanú ayọ̀ ọmọ mo fẹ́ kẹ́ mọ̀. Orúkọ tẹ́ bá sọmọ nípanú ayọ̀ ọmọ ṣùgbọ́n ọmọ mi. Orúkọ tẹ́ bá sọmọ nípanú ayọ̀ ọmọ ṣùgbọ́n dàbí. Jọ̀ọ́ ronú kó tó sọmọ. Làwa ń sọmọ wò lórúkọ ajá orúkọ àbísọ ló wá gbáyé kan làwa ń sọmọ wa wò bá a ṣe fẹ́ lórúkọ ta ò mọ̀ bí tán ti wá àwọn orúkọ ta ò mọ̀ ẹni tó jẹ̀rí làwa ń sọmọ wa wò ó parí kò wá sórúkọ bí oríkì mọ́ nínú orúkọ wa wò ó parí àwọn oríkì tó ní mẹ́ni oríkì tí ń gbé nígbà láyé oríkì bí Àyìnlá o. Oríkì bí Àyìndé. Oríkì bí Àyànfẹ́ o. Oríkì bí Àkànjí. Oríkì bí Àkànní o. Oríkì bí Àkànbí. Oríkì bí Àkànmú o. Oríkì bí Àkàndé. Oríkì bí Àlàdé. Oríkì bí Àlàbí. Oríkì bí Àlàkẹ́ o. Oríkì bí Àlàní. Àníṣe oríkì bí Àlàní. Oríkì bí Àkànkẹ́. Oríkì bí Àbẹ̀ní. Oríkì bí Àbẹ̀gbẹ́ o. Oríkì bí Àdùnní o. Oríkì bí Àdùkẹ́. Oríkì bí Àdùfẹ́. Oríkì bí Àpèkẹ́. Oríkì bí Àwòfẹ́ o. Oríkì bí Àkànfẹ́. Oríkì bí Àbẹ̀fẹ́. Oríkì bí Àwẹ̀ní o. Oríkì bí Àdìgún. Oríkì bí Àwẹ̀lẹ̀. Oríkì bí Àlàmú o. Oríkì bí Àpèkẹ́. Oríkì bí Àmọ́ o. Oríkì bí Àkàn. Oríkì bí Ìṣọ̀lá o. Oríkì bí Àjàó. Oríkì bí Àlàgbé. Oríkì bí Àmọ̀kẹ́. Oríkì bí Àmọ̀pé o. Oríkì bí Àṣọkẹ́. Oríkì bí